Welcome to my new vlog. ये व्लॉग तो मेरा मौसी का है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरे मौसी का वीडियो को like and share and subscribe करना है, ठीक है? और फ्रेंड्स, यहाँ पे आज प्रोग्राम हो रहा है मेरे मौसी का, छोटा मौसी का। तो हम चर्च पे जाके उसकी बर्थडे करेंगे। तो फ्रेंड्स, तो मैं आपको ऐसे मेरे मौसी को दिखाती हूँ। दिखाऊँ? आइए, आइए, मैं आपको दिखाती हूँ। ये रहा, आजा। ये देखिए, ये तो वीडियो का आके रहेगा, आके रहेगा ये वीडियो। इसका बर्थडे है आज, इस छोटा नन्ना मौसी की। तो फ्रेंड्स, अभी हम खाना पकाने वाला वो सभी दिखाते हैं, हमने क्या पकाया, ठीक है? ये क्या है? ये मुर्गी। मुर्गी? यहाँ पे चावल पका रहे हैं, यहाँ पे पानी, वहाँ पे दाल, वहाँ पे क्या पता नहीं। यहाँ पे इतना सारा पानी है, पानी नहीं, चावल है। सभी लोगों के मेहमान जो आए हैं, उसके लिए तो खाना चाहिए। ये क्या है ये? ये sheep है। हाँ? Pun, pun, pun. Pun bukur. Oh, be. English कहता है ये sheep. Sheep? Yeah. Hero good sle baba. Bro, sheep baba. English maya, bro. English maya. Mano sade. Dir sade. No maya sade. Mokai sabo chosma thujak sadi. ये है मेरी नाना जी। Kikiriku. Sadi. Kikiriku, kikiriku काट रहा है। Kikiriku, kikiriku काट रहा है। Ni nana da bo? और ये है मेरा छोटा बहन। छोटा बहन। वो वाला कौन है? वो तो दादाजी है। दादाजी? जो बर्थडे के लिए तैयारी कर रहे हैं और जाने के लिए बोल रहे थे। अच्छा, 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 ऐसा है। ये क्या रूम है? ये खाने की रूम है। अच्छा। ये खाने की रूम है, जैसे कि यहाँ पे सारा लोग भूख खाना के लिए खाते हैं। तो हम अभी चर्च पे जाना पड़ेगा। Sade? Hindi ba? Oh, hindi, hindi. Okay. Siki. Siki. Khokna thangkha mui. Norok hai biyang ni, biyang biyang phaibaikha? यहाँ कार से जो मेहमान की है, जो मेहमान आए हैं, उन्हीं की कार है। अच्छा। तो अभी, Tang tamo? तो अभी हम चर्च जा रहे हैं। अच्छा। तो मेरे व्लॉग भी जरूर देखिए। अच्छा। अभी मेरी मौसी आएगी रेडी होके। अच्छा, biyang thana ba? Birthday girl. Birthday girl ba? हाँ। Oh. बर्थडे गर्ल अभी जाएगा चर्च पे और फिर धूमधाम से केक काटेंगे। Da camera mwkhang di ta. Pre. Pre kahama khlaiyo. Bua khe phunulai, bua, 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 bua phunuk de. जल्दी आइए। तो चलिए, ये है बड़ा सा हमारा चर्च। Kelvin? तो अरे आइए ना कैमरामैन, अंदर क्यों नहीं घुसते हो? Hoi! Boro thanai? Boro thanai? Eh? Girja thanai? Phaidi do. मैं अभी आऊंगा फ्रेंड्स, इसे Tamo khelai? Ma sanwng ano? YouTube khe rang mankhlai. YouTube ni rang bai bo kheya. Ang mane doctor khanai jakha. Ulta phalta sao kuchbu. Engko naidi labra songnani borok ready wngwi tongo. Ehe mungkha bwle mai mungkha. Mungkha, mungkha. Ayo. Labra helalai songna bagwi helalai tongo borok. Tambo bo. Tam bithi. Kwchango hor tong tongo. Saliya. Kwbwi. Nini tamo lai tong. Rwkhe tong. Thuklu diba? Thuklu diba? Camera phaikha. Camera nukna kirijak ri bisi habo naidi borok. Dura, muisi helerliya. Khali ba je kono jaga phanango, ba khali nung to marago. Aya khe unya. Vlog bai tiki khai bla. Muisuk la khali thaisa thaisa rwdi. Khali mane? Omo jat no sao khali, khali jat. Vlog tiki khai bla. Thok no khali hinai. Da salai. Iko khakul jar kaham khe bai khe nai nai di. Motom susuk ang khe motom khe jar kaham jago. Kijigi nai bo. O dara khe paina rwngliya khakul tini. Khakul jara hamya sopaikha. Bahai, bahai phaiya di bahai khe. Bwrwirokno. Suke thango khakul le. Hai diba dara. Soyabin tuliya dara. Soyabin tuliya. Oh, oh. Sakha de no. No sakha de. Phuktu. Bekhe sinai nai na, bekhe video sabe ra mana. Ma kam kha ba. Abono sago bo khaya, YouTube thwngwi rang mankhe, bono doctor naijak sawa. Kono se kam mong de, iring iring na. Be sinai lungja, ya, yo ko sai bekhe rang ma nai. Vlog khayo. Sai pa nai bwswk. Jan bela yarok sasa do, muislang e, bwkha jikon rang lana ni jikon. O ma, thini wngkha. Ating khaiman na, ating khai thangkha ta. Wngwi na. O, par kera khe phaio. O. Hai khe ye. Wngkhe khe na. Phunugwi paijak. Tok bahan helarwi paiya kho. Iko ani ma tok helarwi tongo. Ang khe daily se tok ma helero. Tok kotor kotor. Tok kotor kotor ta. 5 kg, 6 kg rok se saichung ma helio ki kiri khai. 5 kg, 6 kg rok se ma heler po ma khe tok. Iko naidi tam sai tok ma. Ma bubo. Saya. Tejpata buku. Buphangni. Chaya. Tamni sara toktwi bai. Toktwi bai. Na, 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 na. Chanani? Miyani mai kwcham. Miyani mai kwcham. Yogwi tongo. Thok bai yogo. Thok bai yokpho. Je tabuk phungo chanai khe chai mankha tiffin. Acha. Dipor bo chai mano. Oh, acha, acha. Dipor bo chai manpho. Hai? Oh. Hai chini kok mang ble nung bo. Bo chini kok mango. Ada? Kurmu siba kurmu. Kurmu le kurmu chini kok mango. Kurmu. Chini kok mango ba. Kok mango ba. Mai kok manai di. Na bagina. Mai kok gana so sini bagina. ঠিক আছে, চেহারা তো একটু দেখো না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। Khumai sisiri jotono se swkang toktwi mui bai swpragwi tongkha, naisukdi. Suno operation. Tamsa, nwng bo tabukha. Sari tam saga. सभी मौसी का लाइक चाहिए। Paikha. Mobile kwlai thangkha camera. Ari chwrai rokni bagwi tok phungni bagwi thalik baja khairi tongo boni bagwi. Haske baja khlai tongo. Mairok charlai tonglaio. Belai no chini nokni gundi hinkhe ko mono. Naisukdi. Wasuk gusi phung khe rini mokol kini kini khe phunugwi tong. Hele pele hokma kotor labran bagwi. Tok phungmani kare khlai. Aida. Mai phunglai to, mai phunglai de. Aska mai kuno, mai kuno saplai. Ba. Aise. Saya sanglai. Tripura rok saya. Tamsa base. Ba. Borok hai pun helarwi tongo ko. Kostoni phol. Kostong da phobo. O kostoni phol rok. Da, da, da. Ang khoro butro sinai. Bo ri yathi khaksa sung dia pura pathor. No, chwrai rok bai. Aku sara khlai bo kwlwng ja sika bai sung khlai bo amo tir khlai ri sung jiya. Pura pathor khaja tini bo. Haisi pa, ano mo rohodi ta. Mai mai koi kok gudok bai. Mai kwkham. Takabri, takabri. Awan, takabri, awan, awan. Mai kwkham chalai tongo. Mai kwkham chana hwnkha kwrwng bwrwi. Naidi. Bahai khe mai kwkham tang tong. Bukhuk phunulai bwrwi. Mai kwkham tang tongko. Eko naidi oro mai kwkham. Bono chana pho mai kwkham no. Kiri suka o bwrwi no nugwi ang. Naidi bwsala khe tamo tong. Ha? Rakhna. Naidi yaha cake rai paikhna. Borok oro sajolai se tong. Chaso cake rai paikhna. Sajoknai hinkhe ko. Pri. Na, ano tem naithok laha. Tama khai. Ba, pri. Friend to ang bini cake rang phuru thangmaliya. Song paya ni nai ni. Nwng bini ya. Dagi tongkha tao khe tao tao phai ni. Brush da jang khe bukhuk se. Brush ko. Happy birthday to you. My lovely sister. Wngkha, wngkha, wngkha. Nini cake babai? Nangnwi ni. Bihing chani ya cake. Bikhe phunuk de. Ba, cake cha phunuk le. Da, chadi, chadi. Nwng tamo cha? Cake chawo. Jo. Hai, ni just ko. Ni bai ni vlog se. Kang bok do aje. Nai bok tru tru khai. Jisur hai engke de. Bai dara mai chala khe. Bai tho tho ka mamui ro. Trik trik chala jo. Okay re. Kaham kaham khe chala ja ko. Jate tai thang bo khoya jata tai khe. Do. Khaibi kheno. Good. Mai sabo? Yes. Vlog khai di, abo. Like ridi, subscribe khai ridi, kisa kwbang khai. Kwbangma naijar khai. Hai, asoro. Nwng khe chaya khoda? Ako. Hello, guys. Bwkha khusbula. Hello friends, तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो सिर्फ इतना ही है। तो फ्रेंड्स, और आप हमारा like and subscribe और क्लिक बटन को क्लिक करिए। और मैं आपको इतना ही कहना चाहती हूँ कि काम क्लियर है। ओके, काट।